Cette commune de 2600 habitants qui apprécie la tradition et les vaches landaises se tourne aussi vers le futur. Dans une des régions les plus ensoleillées, 2 immenses centrales solaires fournissent le tiers de la consommation électrique locale. Donc là, il y a quelque chose comme il y a 20 hectares sur celle-ci, il y a 20 hectares sur l'autre, et ce qui fait 40 hectares sur tout, à peu près 24 MW de puissance installée. Ces 2 centrales ont été construites sur des terrains ravagés par la tempête il y a 5 ans. Nous avons ici un investissement de plusieurs dizaines de millions d'euros qui permet, grâce aux revenus, puisque vous êtes sur un terrain municipal, donc il y a un loyer, ce loyer permet, à peu de choses près, de refinancer le massif forestier qui a tellement subi d'avanie depuis 2009. En janvier 2009, la tempête Klaus a arraché un pain sur 2. Grâce aux revenus des centrales solaires, une centaine d'hectares est replantée chaque année. Pour les Landais, cette renaissance de leur forêt est un réconfort et le signe que l'on peut faire face à des événements tragiques. Moi, je suis né dans la forêt. Depuis plus de 60 ans, je plante des arbres. Et quand je ne pourrai plus faire ça, ça sera fini. Je ne vivrai plus. À Rillon-des-Landes, rebaptisé parfois Rillon de Soleil, tous les bâtiments communaux auront des toits miroirs. Ces techniciens installent les châssis pour les futurs panneaux photovoltaïques. Un exemple suivi par des particuliers. Frédéric Labattu, en restaurant sa propriété, a fait installer une centrale solaire qui ne lui a rien coûté. Ça va nous faire des économies. 60% au moins de la production servira pour tous les besoins de notre maison. Au café du village, le feu dans la cheminée est de saison, mais le solaire revient aussi dans les conversations et certains s'interrogent. Je ne connais pas suffisamment la technique et les dossiers pour le faire personnellement. Et puisque je me pose une question, moi, c'est le recyclage de ces panneaux. La transition énergétique est en bonne voie. Rillon brille toujours, même sous la faible lueur des étoiles.